Къамел ду Махачкалара. Маршалла ду шуьга, хьоме махкахой. Студи чохь ю Умаханова Джамиля, режиссерски пульт хьалха Саидгусейнова Светлана. Шу ладугӀуш ду керлачу хаамашка. ДегӀастан къаьмнийн метташкара литературни гостиница схьайилла ДоттагӀали цӀийна чохь ненан меттанийн республикански фестивалан дозанашкахь. Литературни гостинин хьалхара кхеташо дӀаяьхьира ДоттагӀали цӀийнан зал-студи чохь. Иза лерринера кху заманлера дагестански литературин бух биллина волу прозаикна, поэтна, гочдархочунна Капиев Эфендина. ДоттагӀали цӀийна чохь и мероприяти вовшахтоьхнарг ю ДегӀастан къоман политикехула йолу министерство, Махачкалан образованин урхалла, республикан яздархойн а, журналистийн союзаш а, Расул Гамзатован цӀарах йолу къоман библиотека. Фестивалан мероприятеш дӀахьош ю массо а республикехула. Республикански фестивалан Ӏалашо ю ДегӀастан къаьмнийн меттанаш Ӏалашбар, ненан меттан декъан пропаганда яр, иштта ненан мотт Ӏаморна хьашт айдар. Махачкалара правительстван цӀийна чохь дӀахьош ю Халкъан собранин 48-гӀа сесси. Цуьнан белхан тӀехь дакъалоцуш бу дагестански парламентан депутаташ, республикан правительстван декъахой, исполнительни Ӏедалан федеральни, республикански органийн куьйгалхой, политически партеши, юкъараллин организацеши викалш. Болх дӀаболале депутаташ ладоьгӀира Россин а, ДегӀастанан а гимне. Билгалдаккхале, сессин дозанашкахь дийцаре дийр ду 10 сов хаттар. Коьртачарна юкъахь ду ДегӀастан Конституцин 97-чу статьян юкъа хийцамаш балор. «Расул Гамзатов. Мой Дагестан. Исповедь» аьллачу фильман гайтам дӀахьур ю Москвера юкъара кинематографистийн цӀийна чохь. Фильман сценарий яздина республикан куьйгалхочо Абдулатипов Рамазана. Фильм викал еш ю республикан куьйгалхочо Абдулатипов Рамазана, элира поэта. Иза вайн культуран синхааллин, похӀмаллин бух бу. Кинолентас гайто Расул Гамзатован дахаран муьраш. СССР-ан халкъан артистан Лановой Василийн аз ду Гамзатован ойланаш, дагалецамаш, дахаран а, хенан а хьокъехь йолу ойланаш юьйцуш. Фильм яьккхина документальни кинон жанрехь, исторически хиламаш юкъа балош. Гайтаман сийлахь хьаьший хир бу республикан куьйгалхо Абдулатипов Рамазан, СССР-ан халкъан артист Лановой Василий. Республикан промышленностан а, мах лелоран а, инвестицийн а министра Умамов Руслана дакъалаьцира «Инвестрост» аьлла Россехь инвестицешийн барам латторан дуьненаюкъара конференцехь. Мероприяти дӀаяьхьира Российски Федерацин Пачхьалкхан Думин председателан куьйгаллонца инвестицешкахула йолу совет гӀо деш. Коьрта хаттарш дара инвестиционни жигаралла латторехь долу законодательни гӀуллакхаш лелор, кредитни ахчанан политика, Россин правительствос арахьара мехкашкара инвестицеш юкъаозарехь тӀелоцуш долу гӀуллакхаш. Конференцин кхеташо схьаеллера Пачхьалкхан Думин председатель Нарышкин Сергей. Пленарни кхеташонан спикерш бара стратегически дӀадолоран агентстван генеральни директор Никитин Андрей, Россин Пачхьалкхан Думин экономически политикан председатель Руденский Игорь. Карарчу шарахь билгалдоккхур ду Даймехкан Сийлахь боккхачу тӀамехь фашизмана тӀехь толам баьккхина 70 шо. Цуьнца доьзна «Толаман турпалхой» дийца лаар дара хӀора выпускехь. Сийлахь боккхачу Даймехкан тӀеман дакъалацархо вара Грозненски районерчу Галнера Малаев Адам. Дала декъал волу, хӀинца воцуш ву иза. Брестан гӀопехь вара иза тӀеман хьалхарчу деношкахь. ЦӀеран бӀаьра аьлла исторехь цӀе йоккхучу Брестан гӀопехь хиллачу буьрсачу тасадаларшкахь дакъалаьцна Адам. Шен накъосташца цхьаьна шегара доьналла а, стогалла а гайтина цо оцу халачу деношкахь. Фашисташа гӀопан бинчу гон юкъера аравала аьтто хилла Адаман. Делахь а дуккха хан ялале йийсар лоцу иза. Цул тӀаьхьа даьхна шераш мостагӀчо дӀалаьцначу лаьтта тӀехь Европин масех пачхьалкхехь а дӀадахна цуьнан. Мичанхьа а ша хиларх нохчийн дог-ойла а ца хуьйцуш, оьздангаллица, доьналлица чекхваьлла Адам, ша санна лаьцна болчарна тешаме накъост а хилла. Даймехкан тӀом дӀабаьлча йийсарехь хиларна Сталинан Ӏедало 25 шо хан тоьхна Сибрех хьажийна иза. Амнисти а яьлла паргӀатваьлча Казахстане хьовсийна болчу нохчашна юкъахь шен гергара нах схьалехна цо. Нохчийчу цӀа вирзинчул тӀаьхьа дуккха а шерашкахь бухгалтеран болх бина Адама юртбахаман а, мах лелоран а дакъошкахь. Цунна дика дӀабогӀура шен бӀехаллин а, къинхьегаман а некъ. И хилларш дуьйцучу хенахь накъостийн цӀераш, терахьаш, ша хилла меттигаш шаьра юьйцура цо. Цу халчу заманан теш ша хиларе терра, хилларг вайна довзийта лууш вара Адам, иза шен коьрта декхар лорура цо. Аш ладоьгӀира керлачу хаамашка.